Kuri uyu wa 17 ndamukiriza 2023 ishirahamwe riharanira agateka k'abana Asoprod ryatunganije inyigisho zo kwitunganiriza imigambi kubaremesha kiyago baryo b'inkino. Bamwe mu bakurikiranye izo nyigisho bamenyesheje ko batari bwamenye ingene bashobora kwitunganiriza imigambi yo kwiteza imbere. Narakurikirana information ari ibintu bwamenye nk'akarorero sinari bwo niyumvira ingene nshobora kwitegurira umugambi ubwanje jewe jenyine. Kuranye ingene nshobora gutegura umugambi nshobora kwiteza imbere. Ingene nshobora kuwutondeka nkavuga ati nohera kuri iki buryo kuva hamaze kuruhuka ibyo byose navyo narinzi. Umva ari ibintu bigiye ngaho cyo bituma niyumvira kure asumba aho nabakora cyangwa asumba aho nabisanzwe mbona. Gatiko information yigishije ibintu byinshi kuguruka mu mutwe no kubona. Nzeyimana Thierry yamenyesheje ko kare yahora yibaza ko ibidandazwa ubitereka aho ubonye hose. Ugaye no kwigisoko nahakwicirwa kinini kuvuga je nakumira ati ndose kizo tereka haje ndose kizo kudandariza haje ariko nasanze ko umuntu wese muco yokora muco yodandaza bivanye n'ikibanza ashaka kudandariza ivyo byoca bimuha ubwenge bwimbitse kirya kibanza bari abantu babakiriya kibanza ibintu bakunda gusuma umva nk'akarorero dufatiye nk'ahantu turi muri quartier Miroir sinozana nka studio ibomboranya ivuze urwamo sinoronka n'abantu baza kuvuga ngo baje gushorera niyo mpamvu rero navuze ati ndakabura ubwenge nahora nibaza ati icyo noronka cyose hano gushyira hose ariko nasanze atari ko biri. Ayo Kwizera Claudine yamenyesheje ko izo nyigisho zizobafasha mu kuronka ivyo bakora hambavu yo kuja gufasha abana mu bice bitandukanye. Tuzakira neza kubera mu bindi twahora dukora twasanzwe byari maso byonyene ariko zino nyinshi tuzategura kugira ngo no mu buzima bwa misi yose tugiye nko kuri tere bidufashe icyo dushobora gukora naho twaba turonse n'ayo mafaranga makeya biriko biratwigisha ukuntu ayo mafaranga makeya dushobora kuyabyaza umusaruro. Twari dukikijwe n'amafaranga mu bisanzwe aho dukorera nyene tuhabyaza umusaruro ntitubikemo ibyo bikoresho gusa ahubwo tukanahakoresha n'ikindi kintu bavyagiriye neza kandi bariko barabona ko twatanzwe. Nkurunziza Maurice yatanze icigwa cyo kwitunganiriza imigambi yamenyesheje ko ubukene bwigisha ari naco gituma bipfuza ko abaroze izo nyigisho bose bo kwishingira imigambi yo kwiteza imbere. Ubukene burigisha benshi rero kubera ubuzi ntawe ukihari muri leta nta buzi buhari mu mashirahamwe nta buzi buhari kandi uravye ingene abantu bagwiriye n'ibibazo biri mu miryango usanga ari byinshi. Rero abantu benshi ubunye barijukiye kurondera ibikorwa barazironderera bicinde kugera ururimi benshi amabotike hajya aruzuye hari abadana duto usanga ari benshi banyuragira mu mabarabara sinzi ko murabona abantu ko batembereza ibirato hagati mu makartier batembereza impuzu batembereza twinshi kuvuga asigayeho amabotike mobile kuvuga amaze kubona amabotike mobile tumara kubona abantu ateka amafiriti kubarabara kubaza kubona adanaza amafuka kubarabara usanga nk'ahantu ku maresitora hose usanga hariho abantu bahafashe badandarizaho amavoka kuko bazi yuko abantu bariko bafungura bakenera n'amavoka bituvurana ubupfu kandi munyamigenda ko ntari miri menshi cyo gituma rero abantu bagiye hamwe bakakora ikintu bagashira ingufu hamwe ejo usanga bateye imbere. Rimwe mu mbere dushaka yuko aba banimateri bacu mu hajya mu kibana basanzwe bakorera barabona ibintu bikenewe naho wumva abantu basigaye bakora imigambi ari benshi hariho ibibuze usanga wize neza ugasanga uti byose ikintu ahantu ikintu nta kihari. Rero inyigisho ziheze twashaka ko centre pour jeune imwe yose ikora ishyiraho igikorwa kizana uburyo ari nka botike ari nka atelier gusudira ari nka ikintu nka kuba kabare canke
ikindi kintu kindi gisahiriza muri ubwo buryo kugira ngo abantu baze baronke abonekemo bazaronka deplacement bigatwara ku kibuga aho bagiye cyo kugura umupira cyo kugura ikindi gikoresho kigiye mbere tutibagiye no kwihemba kumure kwihemba kugira ngo bashobore kuronka ingene babaho kuko atakaza ufise atakindi kintu uriko urakora biragoye ingene ushobora kubaho. Kubw'umuyobozi mukuru w'ishirahamwe Asoprode Augustin Twagirayezu yamenyesheje ko abaroze nyigisho bose bazofatwa mu mugongo kuko basanzwe ari abanywanyi b'iryo shirahamwe. Ubwa mbere no kubakurikirana kuko basanzwe ari abanywanyi b'ishirahamwe dusanzwe twamana kenshi turabakurikirana ku munsi tuzobakurikirana mu kubakarahiriza ubumenyi kuko abahinga dusanzwe tubafise mw'ishirahamwe binakunze mbere ko turondera n'abandi tuzobarondera. Hama ikindi naco nino kubahagararira ku bijanye n'ivy'amategeko kubaronderera impapuro zijanye n'ivy'amategeko kuko tugiye kubahimiriza cyane kuguruza de cooperative dasoka tuve mu byo twokwita amaseji amacentre pour jeunes dusanzwe dukoreramwe mu gihugu ahubwo tuje mu makoperative. Tubamenyeshe ko ishirahamwe Asoprode rihanira agateka k'abana risanzwe rikwiragiye hose mu gihugu mu ntumbero yo kwirabira agateka k'abana uko kifashe ndetse nuko kobandanya kamera neza kurusha.